Hola, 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 bienvenidos. Soy María José Troncoso. Los invito a conocer Brotes del Bosque. Tenemos alimentos para celíacos, superalimentos como maqui, jengibre, clavo de olor, fondos de alcachofa, de rooibos, la famosa flor de Jamaica. Tenemos maní con o sin sal, avena instantánea, integral, maní japonés, con berquén, tradicional, confitado. Tenemos cholitos, tenemos maíz, maní con cáscara, canela en polvo, canela entera, nuez moscada, clavo de olor. Tenemos flor de Jamaica en varios formatos, maca, orégano, levadura nutricional. Tenemos mix de frutos y tenemos castañas de cajú sin sal. Vinagre de manzana, orgánico con madre, sin filtrar. Y tenemos energéticas naturales a base de yerba mate y té matcha. Tenemos avena integral, harina de avena y avena instantánea. Tenemos semillas de chía, de sésamo, de linaza, semillas de maravilla, cranberries, avellanas europeas y ciruelas sin carozo. Además tenemos clavo de olor entero, diferentes formatos. Tenemos nuez mariposa y nuez mezcla, que es de cuarto con mariposa. Tenemos miel de la zona en formatos de kilo y de medio. Tenemos pasas rubias, jumbo, dátiles sin carozo, goji berry, tenemos coco rallado y laminado. Tenemos aceite de oliva marca Sleman en formato de litro, aceite de coco orgánico. Tenemos quinoa pop dulce, ideales para yogur y leche. Semillas de calabaza, banana chip dulce, almendras partidas, pistachos y tenemos variedad de té de sabores. Mantequilla de maní, 100% maní sin azúcar ni aditivos. Bueno, los esperamos en Brotes del Bosque, ubicados en Boulevard Don Francisco. Estamos abiertos de 9 a 8 de la noche y síguenos en nuestras redes sociales, Brotes del Bosque _ en Instagram.